sakho ngoyingcwele mfune ukuze ungaqhathwa. Because kale unayo umfunile uyakutolikela uvuka ukuthi yeyi utho nyani uyivinqwana ukuthi nyani uthi utho. So siyiwa yantwana bazalwane liyahlabathi. Uma lifanele izwe ukusihleka because nathi siyithukisile inkolo kwenza ogwethu. Ubeyithiwe ngane ngafuna inkolo. Kumele wayithiwa wena endaweni engafuneki inkolo. Ngikona bathandakazi. So kumele eze kawusindisiwe uyazi ukuthi zintoni umoya oyingcwele akufuna kuzo. Zintoni atheni angakufuni kuzo umoya oyingcwele. Xa usindisiwe zintoni uThixo asifunayo ngawe. Yakuyenda uthi umthetho wenkawe yakho umoya oyingcwele ubuye. Lula kowekawe umthetho wenkawe wenze babazalwane nabangoni. Kodwa umoya oyingcwele abenza abazalwane bahlale. Umthetho wenza babazalwane babe enhliziyweni babe engqondweni bangamoshi. Kodwa umoya oyingcwele wenza into yoba ahlale nawe uwedwa akutolikele uwedwa anokole nawe uwedwa akwenziwa kanje. So manje umoya oyingcwele okufundisayo nokuqinisekisayo. Nalo abantu sinomthetho sinawo. Nekabantu owenza into ibandla lime. Ezingena usuka kubo. How you go on the band? Now never has gone, never has gone to steal my eyes. Verse 14. Nina nilukhanyiso lwehlabathi. Nilukhanyiso lwehlabathi. Nongabantu nje. Kunehlabathi elijobe ngqo wena. Ulayite kulo. Njengoba ulayite kulo nje. Linezinto ezikhala abakuwe. Yeah. Umzi omi phezu kwentaba awunakufihlakala. Noba uyathanda noba uthanda. Hey. Ume phezu kwentaba awufihlakala. Amen. Awuthini? Awufihlakala. Umzi nje ume phezu kwentaba. Amanye amaningi wasezantsi. Ume entabeni. Awufihlakala. Zintoni ke ngoku zazi umoya oyingcwele alwa nazo nawe ngazo. Ngokuba nami umoya oyingcwele. Kodwa uba kodwa ndilwa nami le nto. And isazela sami siyandixelela le nto. Hayi uba yabazali sinazinto ongela ukukhuza kuzo uba ukukhuzana ndindedwa ukukhuza mna. Usalwa nawe kanti kunomnyango kufuneka uvule khona uzothi badlala. Yeah. Funda. Verse 15. Kananjalo isibane asilunyekwa siqhutyudelwe ngethuba. Nanzo siza kufihlelana uThixo ulifikisile. Sinabazalwane inkosi ebanikezela into babenze. Kanti bathi ayibenziwe. Izonziwa ngubani ngoba inkosi ibeke wena uyenze. Ngishekile manisondele. Ndithi inkosi sizathoba ibulala ube ngqondi ibonisa idingo ngawe. Sinabazalwane abangabavangeli inkosi yabanikeza uvangeli abanikeza into yoba abantu banenhliziyo yokulanda imiphefumulo. Mandulo bathiwe ecaweni. Ayamisele. Hayi ikakutsho keneke igama ubizela ngokeneke wena ngokulanda imiphefumulo. Ngoba inkosi ikunike ulanda imiphefumulo. Ndithi siza kufihlelana uThixo uvesile. Hey. Hallelujah. Sinabazalwane abangabathandazi inkosi yabanikeza uthandazo njani balikafuna ukuthandaza kachini kanti inkosi inikeza uxanduva lale nto.
ukuzime lento nguwe bantu bekodwa. And xa ukhona ukuzipase likodwa izopasiswa nguwe. Nilambila inkulu phaa hayi ndikuxoxe ukuba ndifuna into zam bayikani ndikhuphe le ndayo ndinike abantu sipidafro nonkosikazi samnyama kweseka nditsho ngokuye vela uvele kweliba ndibalekileni intseba bayimoshaka ukuze ndibe nazo andikanga ndizibhede hayi ncam. So sizosifanisa njani ke ngona abazendiyazi inkosi yathi noba ndingatshati nditshatile nenitsho kanye shumane nti batshati compromise kodwa khona into ngona-compromise ngazo ongengekho wenzelelele because lena inkosi iyayazi ifunayo. Nezinto ndingajani notshani uzivule enzondlo so kananjalo isibane asilunyekwa siqhutyudelwe ngethuba. Xa ndinozifihla ke ngoba ndithi mna hayi ndizoke ndizifihle nam ndifane nabantu bonke yandibatho ndizifihle ndithi hayi wethu noko apha ecabeni noko yenziwe nam bengathi andiboni lithi lona ndithi hayi nam noko ayikathetha nam andabona nam ake ndiphile njengabantu bonke. Inkosi ayitshoba ithe inkosi ithi noba ungazifihli uzilimaza wena. Wambona abazalwane into yoba athi umntu uhleli athi yonke ndihamba uhamba kakuhle kodwa yeyakala ebusuku ezinyembeze bezivimbe mina ebusuku usayele eqonyemele because ngoba ixolo liba ndingathuka kodwa yisisitotho ndilungise mamazalane so kusasa akumvesitshe letibheke sithi oko bendihleli ngoba lo mntu zifihla lento ayiyo kanti inkosi ifununceda ivulelwa bentlaa sinabazalwana apha abanezibabane ezikhulu but abakhonjwanga hayi akakhonjwa akakandiboni asuzukubona sithungela masukubona kamazama asihlahlubi ngomonzozokwenza so ithethe nam thixo uyayazi uyithethe nam so sakufihlelani uthixo yazi uba uthembe wena ngalento endlana ndiyithetha kwazanayo nyani itsho ikhumbulele kuyona kwaye waphuma maseziyona uyona wabheka ngapha wabheka ngapha kwenziwa amacashi konakala into konakala abantu abebezihambela ihambo yabo nje nto wangulobangela uba noko liphutshelo lubekho because kukho yena kule nto but akafuni ukwenza nayinyinyweni ngoko nakala into eninzi ngenxa yomntu oyedwa ongafuni ukwenza le nto uthixo amele siza kufikelana kuvezi kuthixo. Umzuwe kodwa silembe esilandezalekile uyawa umzi uyakekela kumbe lo mntu indlela izinto zabantu azakha ngayo nakwaba ziyakekela izinto ziyakekela samandla ziyakekela izinto lokhu indlela nesikhili ngayo sokuthixo yenza ngento umangcwele akufunela yona hlobona ulinethiwa lizifihlayo hlobona ulinebukhanya lizifihlayo singangena engxakini bazalwane singabantu ababukhanya lingalimaliswe kanti kunabantu funeka bevuse
uthini sicingile apha nje unobangela nguye wazi akusiyekile sicingile sonakele njapha kanti unobangela nguye yazi uba uthini thina sicingile nakukhanya gcwelile asicingile azalwa sawufise swi uma sikukhanya kwezwe akuvele uma kunabantu esinele sinde ngathi basubalanga sikhona endaweni yaso sichithana ngemayiki kanti kukho abantu enkosi babizele yona sichithana ngempulpiti kanti kukho abantu ababizele yona sichithana ngomthandazo kanti kunabantu inkosi ebafunele yona ubizelwe sasike sibe kule meko nje sibizelweni Spidana nje kanti khonawe Spidana nje wakhona Simane sikhulu okuthiwanga niyayazi ba isolution ku Yayazi Ungcwele bazalwane sesingena kule abantu abathi ungcwele kuphika umuntu oyedwa kodwa nibathutha abaninzi abeyedwa vena athi nansi ke kumele sikwenziwe abaninzi batsalwe nguye sumuka endukufunda ntombi sikhona endaweni yakho uvelile Thixo ubona lizo lonke uma kufuna abantu abakholwayo nabaphila kakuhle nako umzekelo endaweni yakho sikhanyisela bonke endaweni yakho wedwa kodwa kunabantu ababhenefithayo But kukhona abakhaphazelayo kukhona abakhaphazelayo wedwa khanya Sibelibandla elilinganayo Sanibani basibobani kulento Verse 16 Yeah Makukhanye ngokukwanjalo ukukhanya kwenu phambi kwabantu Makwenze njani phambi kwabantu Makwenze njani ukukhanya phibezweni Uba siyakubona kuyilight masina usuzibona wedwa ekhamereni nani masubona Andidiva ndijulile ya le inkosi kunikeze yona mayingaqali ngqine lobuwe singayiboni ya mayithi mawukungathethanga sithi ukunikeza lomisi ayingazalwa sana ndiyashumayela ungakhange usibone kodwa simthiko ngeke sinomhinde ngoba khona into kathixo kulo ungakhange uvele kodwa inkosi sinempithwana into kathixo unomntu kathixo kulo mntu unomntu kathixo unomntu makanye man ayikani ibonwe nguwe man ibonwa ngabantu balomntu udoliwe
ubona ngabantu bawugcokiwe ungatsala ukuthi wena ugcokiwe uzosibhidisa manje bangapha abalungileyo shumana kamanje shumana kamanje bakhona abantwana mnandi elatemsinga labo ugcokiwe ukufundisa labo ufuna uthola kamanje asenzomoto wandinyula bayibambile kwakhona into yobaxa uzoba ngumfundisi unyula ngepasika iqala i-leadership isho hayi nathi yangena kaJohn emveni kobe ngibekiwe kuthi ngoDisemba kuzokwenza inkonzo yakhe yonation ayala ngoba nayo kodwa desperate ayala isazi nedate ye-24 December kwathiwa kuya-ordeyinwe kumavuso sendimisele kwamabandla ndabeka izandla zoba kuthi umfundisi kodwa ndathi andifuni apho nansekaba nandabishop ngicela ijiki idate andisafuni uba ngumfundisi andidlanga zona andidlanga zona andizisiki ngoba ndikoma kunezinto unabishop angazaziyo ngami no ndahlanga intoba babone bani ngoba xa ndijonga mna ndibona umfundisi so mayiqiniseke into yoba nyhani ngabo abandigobayo okanye bandisizele bandenzelelele akhalala wabona wabona zonke zabefundisi basekonzeni i-leadership kodwa mntanam ngubani ongubani ndathi noba ngubani noba ngubani kodwa ngubani obonile ungumfundisi ndithi heyi noba ngubani tata ndicela ndiyeke mayimayilo lamisele ibandi lekapa kodwa makwe kumavuso walile bazalwane andiyeke njalo ndifuna nandikhona mambi xa ithethayo wathi umongcwele nanje nto wayinqandile wayitshela bakwe wathi wala lo mntana angafuni uba ngumfundisi but uthi umongcwele ngumpostile so bezawuthi nomgqobela ubufundisa lo mpostile so which means wakhona ii-ordinations ezibini kamfundisi nompostile sibe kumfundisi phinde sikwazi ukuthi simgcobe simo simgcobela uba ngumpostile le nto kathi behambihambi ingabonwa nguwe ibonwe ngabantu intshizile ngaphandle kwabantu mayibe ngabantu abayibonayo mayibe ngabantu abayibonayo mayibe ngabantu abayingqinelayo uyakholwa lo mntu nguthixo kwavela uthixo kwavela bona masibe ngamakholwa abazalwe kuvela uKristu kwehle thina because xa uqale kuvele wena uyehla uthixo anawani ndithanda namacala amadala ekudala shumela kube ntwana zabale kusabmita ndithi ungalando wam utata andangancaka uba ngumfundisi ndake ndabala bandilandela ndishumela yaqala emzimeni akho nto endinifundisa yona engangqinelwana funda lezikatini makukhanye ngokukwanjalo ukukhanya kwenu phambi kwabantu ukukhanya kwenu makubonakale phambi kwabantu ukuze bathini ukuze bayibone imisebenzi yenu elungileyo ukuze babone imisebenzi yenu uThixo elungileyo phambi kwabantu bamdumise uyihlo osezulwini angabe uvelile phambi kwabantu into abavele bayenza abantu babheka uThixo osezulwini ngawe baya kuThixo osezulwini bambonge nawe saze sahanjiswa saze sahanjelwa nguThixo ngibona kuwe mabenze njani akukhanyi ukukhanya kwenu phambi kwabantu ukuze abantu bamzukise uThixo osezulwini ngawe
uhleki zazi ukukhanya. Uhleki zazi intoni ukukhanya. Sega enenige Sigi Tetayo esingaliqhubeka sibanda but ndalimala kuzo. Ngicela ukhawuleze uzaba phambili nawe. Zakwenza wadinwa spiritually uyama ndidiniwe. Ndazibona ndidiniwe apho ndidiniwe. Nawe ikhumbula laa mini yePentecost. Wawunjani uThixo emele? Cela ukhawuleze uze phambili. Uzobajoyina lapho. Wawunjani? Uyawakhumbula lamandla, uyazikhumbula wawunjani. Kunezinto engaziyekayo ndizazi ezi. Cela mamposi uze ngaphambili. Cela ndivale kodwa ngikukhumbula na. So waqala indlela ezintsha. Kodwa umoya uyakudinga kulo. Shatani baba basa. Bebe shatana baba basa. Elema shatani baba basa. Jesus, valamente, kodwa uthini?
sezulu. Shandani baba sai. Kanibanda lonke ngelule lizandla kuwe. Shandani baba sai. Shandani baba sai. Verse 9, Shandali Baba Mashaya. Sesibule moya khandaza busala thixo. Funda Genesis chapter 3 verse 9 ukwazi. Efebeshata. Eyehova uThixo wambiza uAdamu. Yebo, wathi kuye. Ewe, uphina. Yebo, ngifuna ukuzibhala sibhele. Shandali Baba. Yaphendula yathi, "Ngoba nizana ningahambi ngicela nivale amehlo ngoba nibonizana." Waphendula wathi, "Ya, uthi khaya uThixo wayibiza indoda." Kunele kuThakathu verse 9 kwisibhalwe Shandali Baba Kashaya. Besemuthi. Besemuthi. Wathi Adamu. Yaphendula yathi, "Yebo, thina isandla sakho. Yebo, kanzamani. Kasabayina nasimele. Adamu. Yathi abashe. Abayikhali bababasha. Bakwazi ukuthi Adamu. Ebuzeni bakho. Ababathisa ukuthi Abayikhali babasha. Siyakubona ubuhle bakho bathi uNkosi mayemphathise. Uyabona ubuhle bakho mayemphathise. Yebhathwa. Shandani baba shaya. Ewe nakubona ubuhle bakho nabaleka. Ewe nisibonile izinto zinibetha wena namhlanje yakubiza Nkosi. Uyadinga ngabasezulwini. Uyadinga ngabasezulwini. Ramandele shaka. Abasezulwini bayadinga. Abasezulwini bayadinga. Abasezulwini bayadinga. Abasezulwini bayadinga. Abasezulwini bayadinga. Nansi indlela ehamba ngawo amalungisa. Nabo bonke ahamba ngawo amalungisa. Adamu. Adale phakasha phane shaka. Ikhatheni baba shaka. Wena useba phambili ukhuluma abantu uthandaze. Shandani baba shaya. uNkulunkulu akuyisanayo. Nemathe thina. Nemathe mayigcwele. Nemathe thina. Nemathe kuthina. Ubona basha. Ali baba basha. Nemathe kuthina. Funda mntana wami uyibhale. Siyathandaza. Uthi khaya uThixo wayibiza
Yesu kule ndawo ubuya bona. Bakusikhabela kodwa izulu liyakubona. Lokhu ingakawuwele nganga kodwa izulu liyakubona. Lokhu ingakathi kubeka phansi kodwa izulu liyakubona. Yaphendula yathi, "Sivele isandla sokuzabona." Ngiyakuhamba nothini uwile. Ngeke, hayi madoda, ngeke. Uyabuywa. Ngisivile isandla sakho Mzini. Sengani baba shaya. Engepepeka le baba shaya. Andra librasana le baba shaya. Ngisivile isandla sakho Mzini. Noma ndingenza ukuthi kuyo kodwa ngisivile. Asimulelele umoya ogcwele